Yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n creu sleid lluniau gan ddefnyddio iMovie. Felly mae gen i lot o luniau o draethau wedi arbed ar iPad, chmod hynna di ffocws y fideo heddiw. Da ni wedyn yn agor iMovie. A pan maen nhw'n agor, clicio plus am ei newydd, a wedyn Movie. Mae rwan wedi ddangos i popeth sy'n y camera rôl i, felly mae lle ddewis just tapio ar y gwahanol luniau dwi eisiau. Luniau wyn, dim fideos gen i tro yma. A lawr, rwy'n dweud Create Movie, clicio ar hwnnw. Mae wedyn i lwytho pob un a roed y lluniau mewn i fi. Os dwi eisiau newid i trefn nhw, yr unig beth sy'n gwneud ydy dal fy mis ar unrhyw un, a pan popio fyny, a rhoi wedyn i symud o gwmpas fel dwi eisiau. Wrth eto, dal bus ar lun, pan popio fyny i symud o gwmpas. Nawr, un problem efo adio lluniau i iMovie ydy bod yn chwarae bob un am ryw 6 neu 7 eiliad, sy'n chydig bach rhy hir. A ffordd o'i leihau nhw, un tap ar y llun nes bod y bordor melyn yn ymddangos, a wedyn rhowch bus ar un pen o'r bordor a'i symud o nôl ymlaen i tua hanner ffordd. Eto, un tap i gael y bordor melyn, a wedyn llusgo i tua hanner ffordd, jyst o un ochr y llun. So rhaid gyda hynny i bob un llun, nid ryw hanner nhw am rwan. Wedyn mae eisiau teitl ar y dechrau, felly dwi'n llusgo nôl i dechrau, clicio ar y llun cyntaf, a reit ar gwylod y sgrin mae yna ta am titles. Clicio hwnnw, dewis y math o deitl dwi eisiau, dyn ble mae'n dweud title text here, clicio am fanna, dileu beth sy'n yn barod, a teipio mewn yn heitl newydd. Os ni wedyn mynd reit i'r diwedd, ac ar y llun olaf, eto, adio teitl, dewis y math o deitl dwi eisiau, ag sgwennu gan a pwy bynnag sydd wedi creu y fideo. Nawr, os neu chwarae nhw o'r dechrau rwan, wnewch chi sylwi bod iMovie yn rhoi effaith, zoomio mewn neu symud o gwmpas ar y llun. Enw hwn ydy'r Ken Burns effect, a mae'n dda i ddisgyblion chwarae gwmpas efo fo. Felly os bigau y llun fan hyn, tapio arno fo, ac yn y gwylod, newch chi weld siswrn efo actions wrth i ymyl. Tapio hwnnw, a os dwi'n gallu troi Ken Burns i ffwrdd wrth glicio ar Ken Burns Enabled, mae hynny'n golygu bod y llun rwan yn aros yn llonydd, heb unrhyw symud. Neu, os glicio eto a droi yn ôl mlaen, mi allai ddewis lle dwi eisiau ddechrau, a dwi'n clicio ar y saeth canol, a dewis lle dwi eisiau fo orffan. A os neu chwarae eto rwan, neu chi weld bod o'n dechrau, nes i ddweud, ag yn gorffan, lle nes i ddweud hefyd. Y fyny dwi'n hapus efo pob llun, nôl i dechrau, dewis audio ar y dde, mae'n drwy gen i. Ticio hwnnw, clicio'r theme music a dewis can. Awn ni am neon tro yma. Dyna ni, mae'r fideo rwan yn barod. A'r can tu ôl iddo, clicio done ar top chwith. Clicio ar My Movie a rhoi teitl newydd i'r ffilm fel bod yn hawdd iddo ganfod tro nesaf. A wedyn, os dwi'n hapus efo ffilm, dwi eisiau gael allan mewn i'r camera roll. I wneud hynny mae'r botwm rhannu neu allforio. Hwna ydy'r sgwâr efo saeth i fyny reit yng ngwylod y sgrin. Tapio hwnnw. Dewis save fideo. Fel arfer, fyswn ni'n mynd am HD 720. Os di'n brosiect mae'r plant wedi rhoi lot o waith mewn, falle mynd am HD 1080 wedyn. Ond os ydych chi'n mynd am yr rhy fach, fel y medium neu'r large, dydy safon y fideo ddim digon da. Tra mae 4K yn safon anhygoel, ond does dwi'n wir angen hynny i fideos dwi yma. Felly, I am HD 720. A dibynnu ar hyd y fideo, gymaith o chydig eiliadau neu munud yn ddwy i allforio. Fyny mi wedi allforio, mi fydd o yn eich camera roll chi yn barod i'ch wneud be bynnag ydych chi eisiau efo'r fideo. A dyna ni, dyna sy'n gwneud sleid lluniau gan ddefnyddio iMovie.